Nej cia kuv, cia hnub no, hnub kuv coj nej mus saib ib tug niam tais laus laus nyob ntawm Huab Khaij no na. Kuv sim mus noog nws seb nws lub npe hu li cas, nws yog xeem Hmoob dab tsi os. Ces kuv coj nej mus saib. Laus ces ntshe nyob ntawm lub niag chaw pw thiab xwb. Ub, niam tais koj nyob tsev los? Kuv nyob tsev mas. Koj npe hu cas niam tais? Kuv npe los? Kuv npe hu niag Tshaum no. Tshaum no los? Es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Hu niag Tshaum no, kuv ces yog niag Hmoob Lis. Hmoob Lis, es koj los yuav txiv Hmoob dab tsi os? Kuv ces kuv yog niag nkauj Hmoob Lis, yog Zam Kawm ntxhais ne. Zam Kawm Hmoob Lis los? Kuv txiv ces Zam Kawm Hmoob Lis ntxhais, kuv los yuav lawv cov niag Hmoob Vwj. Koj txiv hu Zam Kawm no? Kuv txiv ces hu Zam Kawm no mas. Nej txiv Zam Kawm muaj pes tsawg tus kwv tij os? Ub, kuv txiv Zam Kawm ces muaj peb tug kwv tij. Peb tug kwv tij ces muaj txiv ntxawm Tooj Nkaub, tus hlob yog leej twg os? Muaj txiv ntxawm Tooj Nkaub, muaj txiv ntxawm Nruas. Peb leeg. Peb leeg xwb os. Kuv pog yug peb leeg ces kuv pog, kuv yawg tuag, ces yug tau ib tug muam hu Zuag no thiab. Lawv plaub tug kwv tij xwb. Koj txiv Zam Kawm yog tus hlob ntag puas yog? Kuv txiv Zam Kawm ces yog ib tug hlob ntag mas. Tus hlob ntag. Tus nrab yog, kuv txiv hlob ces txiv ntxawm Tooj Nkaub yau ces, Tooj Nkaub tus nrab. Tooj Nkaub yog tus nrab ces txawm ho yug kuv niag txiv ntxawm Nruas. Txiv ntxawm Nruas ces yog tus tub ntxawg. Ntxawm Nruas puas muaj poj niam? Muaj hos. Muaj thiab. Nws twb muaj poj niam, tsis muaj me nyuam. Tsis tau muaj me nyuam li os, nws cia li yuav tau tus niam ntawm no ces ob tug kuv txiv lawv txawm tsiv mus rau me me ces lawv ces mus rau sab tid ces kuv txiv ntxawm ces mob mob ces kuv txiv ntxawm txawm tuag. Es koj yug lub zos twg os tais? Kuv los, kuv yug rau puag tom uas lub zos Mis Xu Luas no. Koj yug Mis Xu Luas? Lub zos Mis Xu Luas es xyov yog ntawm lub zos ntawd mas los xyov yog yug tom lub niag zos Maum Vab mas tsis paub na. Yug Mis Xu Luas tsiv mus rau qhov twg thiab qhov twg? Thaum ces peb nyob ntawm lub niag zos Maum Vab ntawm Mi Thwm es, pheej ua teb rau ntawm ib ncig ntawd mus rau tom uas no kuv txiv lawv roob dawm txwv siav ces xyov yog yug pem lub niag cov teb pem liam txwv siav mas los yog yug nram Maum Vab a. Kuv txawm tsis nco, yug ntawd ces ho tsiv mus rau qhov twg thiab? Kuv txawm tsis nco qab nug niag Vaj niam es yuav tsum yog nws mas nws thiaj nco, kuv ces kuv tsis nco lawm, ntev ntev na es. Ces peb txawm nyob rau lub niag zos Mis Xu Luas ces txawj ua hlov tsev xwb ces no peb txawm tsiv rau Tseej Maim ne. Tseej Maim rau nyob zos twg, Mis Vuaj? Peb tsiv rau tom Mis Vuaj thiab. Nyob Mis Vuaj, tsiv Mis Vuaj los? Nyob peb txawm tsiv rau tom Mis Vuaj ces thiaj li ho mus nyob nyob Mis Vuaj ces peb txawm tsiv rau los rau ntawm Fib Kiag ntawd. Tsiv Mis Vuaj rau Fib Kiag. Peb txawm tsiv Mis Vuaj rau hnub Fib Kiag ces kuv txawm los yuav yawg mas. Koj los yuav txiv Hmoob Vwj, yuav tus uas hu cas, Txiaj Nruas no los? Kuv niag txiv ces hu niag Nruas no. Nruas tom qab no hu Txiaj Nruas yom? Hu Nruas no, lawv muab daws npe los hu niag Txiaj Nruas. Thaum koj yuav yawg, yawg nyob rau zos Khuab Caj puas yog? Lawv nyob ntawm lub zos Khuab Caj lawv tuaj yuav kuv mas. Khuab Caj mas. Nyob ntawm zos Khuab Caj ces thiaj tuaj yuav kuv rau puag tom uas lub niag zos uas Fib Kiag es peb los nyob tom niag Kauj Loov na. Ces thiaj li nej koj los nyob Khuab Caj ces tsiv rau Pam Caj los? Peb thiaj nyob Khuab Caj ces peb thiaj tsiv rau Pam Caj ces peb thiaj ho mus tsiv rov qab rau pem uas qub zog laus. Peb los nyob pem uas ib no ntav toj pem na. Ces nyob pem uas nim no Muaj Xwb zos, Muaj Xwb los nyob peb lub zos no a. Ntawm qub zog Mis Xais Khov es sab nraud na. Koj muaj tsawg tus viv ncaus? Kuv ces cov niag viv ncaus coob ho. Ces thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv yug peb plaub tug niam Hlob kuv ntawd hais tias ob tug ntxhais twb tiav hluas nkauj, ho yug tau ob tug ntxhais yau. Ces kuv niam lawv mus hla yeeb ces ib tug txiv ntxawm Txooj Nkaub txawm haus yeeb ces nws txawm haus kua yeeb tuag lawm. Tus nrab ntawd ces haus kua yeeb tuag ces xyov yog tus yau a. Ces kuv niam lawv thiaj ho tsiv mus rau me me. Tam sim no nej cov yuav tshuav tsawg tus? Viv ncaus ces yog tshuav niam tais Zuag wb xwb. Tshuav tais Zuag ob leeg xwb los? Tshuav tais Zuag ob leeg ces cov hlob lawv ces yeej tuag tas puag thaum ub os. Tais Zuag nyob rau Poom Naub puas yog? Tais Zuag nyob Poom Naub las. Poom Naub koj thiaj nyob ntawm Khaij no yom? Tais Zuag ces thiaj nyob Poom Naub ho peb thiaj tsiv los nyob ntawm no. Koj muaj me nyuam tsawg tus tais? Kuv cov me nyuam ces kuv cov me nyuam xya leej os. Xya leej os. Xya leej tub os. Xya leej tub. Xya leej tub ces uas txawm tuag ib tug niag hlob niag Nom Thaiv. Tus uas hlob Nom Thaiv txawm xiam lawm, muaj plaub hlis ces tuag lawm. Ces thiaj mam muaj niag Thaiv ces thiaj mam yug niag Thaiv ces thiaj tsiv los rau lub zos ntawd ces kuv thiaj los yug kuv niag poj ris tag ces kuv thiaj mam yug kuv niag Lwv. Yug Lwv tas ces thiaj yug ob tug yau no. Xya leej, yog tub xya leej, yog ntxhais tsawg tus? Ob tug ntxhais xwb ne. Ob tug ntxhais, xya leej tub. Xya leej tub es tuag ib tug lawm ces tshuav rau leej. Tshuav rau leej ces thiaj li tus uas poj ris ces txawm ho yog tus uas yau Nom Thaiv, ho hlob Lwv. Ces Lwv txawm yog hlob ob tug yau no ntag mas. Nim no koj nrog tus tub nrog koj nyob yog tus hu cas? Ob tug tub es nim no tus niag tub ruam ces kuv nrog nws nyob ces ho nrog tus nyob mas hu ua Nav no. Ib tug Nav, ib tug Nav ces yog tus nrab, tub Xav ces yog nws tus tub ntxawg. Xav tus tub ntxawg. Xav tub ntxawg es Xav txawm mob mob es Xav txawm tsis txawj hais lus. Koj paub tias nim no koj muaj tsawg xyoo los tas? Hais kuv los? Kuv es, Nav hais tias, mej, kuv twb nce 80 no a. 80 no los? Wb mus nqa nyiaj laus es nws tias niam koj nce 80 lawm es laib ua nim no 900 tawm no a. Es zaum wb mus nqa nyiaj laus nws qhia kuv li os, kuv ces kuv tsis paub ntawv li, me nyuam thiaj paub xwb os. Nce 80 los? Hais tias twb nce 80 no a. Ntshe nyuam qhuav nce rau saib no los rau xyoo no xwb ho. Yog li ces ua, hnub no ua koj tsaug tais, es koj nyob ua sawv daws ua peb niam peb txiv nyob, muab koj thaij rau khaws cia rau ob hnub me tub me nyuam tau saib. Ces muab thaij cia es koj ho saib os, niam tais ces nws vam vem ces muab thaij. Lam thaij cia. Nyob xwb.